Evet. Bir sonraki boss'umuz Zskarn. This boss is a one-phase bloodlust on pole, mostly single target fight. The main Yine bir single target boss'u. Bu raid güzel olmuş ya. Full single target abi. Unholy'den benim dönmeme gerek yok. Ben Unholy oynadığım için benim için single target rüya gibi yani. Hani mümkün olduğunca ben medlere dönmeyeceğim. Target swap yapmayacağım. Yaptığım anda çünkü DPS'im inanılmaz düşüyor. Rezalet bir hal alıyor. Bütün raid neredeyse single target olmuş. Herhalde en son Firelands diye hatırlıyorum yani. Firelands'da tabii ki vardı add fazı olan bosslar da hani ağırlıklı olarak single target Firelands'dan sonra hiç hatırlamıyorum neredeyse. En single target belki de gelmiş geçmiş bu olabilir. Galaxy Kebap teşekkürler takipçin, hoş geldin. Evet, tek fazı var. Bloodlust pool'da atıyoruz. Bam bam bam. mechanic of this fight revolves around the traps, which force you to constantly move and find clear openings so you don't just die from the giant dragon breaths that happen. Good tanks and good raid callouts are definitely going to make the difference here. The first thing to notice is that there's all these little Şu yuvarlaklar trapler. Traplerin etrafına dönüyor diyor oyun. Çok fazla hareket etmemiz gereken bir boss ve çok fazla tankın takip etmesi gereken bir boss. Dolayısıyla tankların üstüne büyük bir iş düşüyor diye düşünüyorum. Eğer ki çok belli değilse, randomsa. on the ground around the room. These are the traps that the boss hasn't activated yet. So you'll start off by pulling the boss to the very edge of the room because he frequently activates the two traps that are closest to him, and having him activate the ones. Okay. Kendine en yakın olan iki trap'i patlatıyor ilk etapta diyor ama burada pek de kendine yakın olan iki trap değil. Burada gerçi 2 tane trap varmış. 3 tane trap. Hani 2'ydi? The edge of the room makes things much easier later on. When a trap is activated, activate the ones on the edge of the room makes things much easier later on. When a trap is activated, it puts a pool on the ground that does damage to anyone in it and applies stacks of a heavy dot the longer Klasik içinde durmayacağız. Bir de içinde durursak ekstra dikkat etmemiz gerekiyor. Hani ne bileyim bacağımız değdi, aman ucundan geçiyordum da nasıl değdim muhabbeti. Çok yüksek damage vuran bir dot vuruyor. Dolayısıyla ekstra dikkat etmek lazım. In it. So constantly position the boss between the two traps that you want him to activate and then quickly move him out of the traps once they are activated. Keeping him Okey, güzel. Yani kendine en yakın olan 2 tane trap'i aktif ediyormuş. O yüzden boss kendine bir yol çizebiliyor. Şeydeki son boss gibi. Vault of Incarnate'deki sondan bir önceki boss gibi. İsmini unuttum. Brute bir şey. Orada da hani bir yol çiziyorduk ya. Muhtemelen bunda da çok iyi bir yol çıkacak piyasaya. Hani en iyi şuradan başlanır, buraya gidilir falan diye. Towards the edge of the room. However, when the boss gets to full energy, he casts Tactical Destruction and throws a bomb into the 3 nearest dragon statues that are around the outer edge of the room, causing each of these to let out 3 fire breaths. These breaths get bigger each time, with the third one covering basically half of the room. So whenever this cast happens, everyone needs to quickly move to the opposite edge of the room to avoid getting hit by the breaths or else you're dead. Okay. Boss full enerjiye geldiğinde abi Tactical Destruction diye bir ability castliyor. Bu ability yere bomba bırakıyor 2 tane. Ve buradaki statülere gidiyor. Bu statülerde fire damage vuruyor. 3 kere cast'i var. Birincisi biraz yakın, ikincisi orta seviye, üçüncüsü daha uzak bir seviye. Dolayısıyla bu ability cast olduğunda biz odanın diğer tarafına kaçmamız lazım. These breaths get bigger each time, with the third one covering basically half of the room. So whenever this cast happens, everyone needs to quickly move to the opposite edge of the room to avoid getting hit by the breaths or else you're dead. Precise boss positioning is a huge part of being able to kill this boss, so most of your focus should be on spawning traps that will give you open space to move to whenever a breath happens. All of the other mechanics in this fight are also super deadly, but aren't part of the boss's positioning. So let's go over those. When he activates the 2 traps closest to him, he also activates a random trap around the room. 2 tane trap aktif ettiğinde üçüncü de random oluyor. Can be really annoying depending on where they spawn, but luckily there's another mechanic that lets you deactivate a limited number of traps. The golems. The boss occasionally spawns 4 golem ads around the room that run to random traps and try to activate them. Any golem ad you kill becomes lootable, providing a one-time use extra action button that deactivates the closest active trap when used. So it's super important that you see. Okay, golemler spawn oluyor abi.
Odada şimdi 2 tane boss'a yakın spawn oluyor trap. Bir de random bir yerde spawn oluyor. Dolayısıyla oda belli bir yerden sonra boka dönüşecek. Yolu temizlememiz lazım. Yolu nasıl temizliyoruz? Golemler çıkıyor. Golemleri öldürüyoruz. Golemleri lootluyoruz. Lootlamayı unutmuyoruz. Lootluyoruz. Bize bir ability veriyor. Extra action var. Bununla gidip istediğimiz bir trap'i şey yapabiliyoruz. İnaktif hale getirebiliyoruz. Dolayısıyla tanka yol çizebiliyoruz. PC and kill these golems quickly, and then deactivate some unfortunately placed traps. Otherwise, you're gonna run out of room real fast. And you're gonna need that room because the boss occasionally... Bunu yapmamız lazım çünkü belli ki, yani eminim, zaten şuradan da belli, daha %50'ye gelmiş, odanın yarısı dolmuş. Buradan da mesela 3 tane trap çıktığını düşünelim, odada yer kalmaz. Dolayısıyla bu şeyleri çok iyi takip etmek lazım. Golemler çıktı, çıktığı anda öldürüp, nükleyip hemen temizlemeye başlamak lazım. Bunu ıskalamayın, özellikle range DPS'ler. Cast a raid-wide knockback away from him that does damage and applies a long dot. Try to stay positioned for this throughout the fight so that you never get knocked into any traps. Melee might want to try and position themselves to get hit into the invisible wall around the edge of the room whenever possible. For the tanks, the boss has Neymiş bir dakika Mili? So that you never get knocked into any trap and applies a long dot. Try to stay positioned for this throughout the fight so that you never get knocked into any traps. Pushback'i var. Pushback'te kendimizi iyi pozisyon almamız lazım ki trap'lere patlamayalım. Melee might want to try and position themselves to get hit into the invisible wall around the edge of the room whenever possible. Okey. Mililer, şu duvarlar şeymiş. Invisible wall falan deyince şey. Bu duvarlara çarptırmaya çalışmamız lazımmış kendimize. Niye hepsi bu tarafa koşmuş onu anlamadım. Burada var işte abi. Boss'un bu tarafına geç. Buraya patla. For the tanks, the boss has two Niye öyle tank yapmışlar anlamadım. mechanics. The first is that his auto attacks leave stacks of a Benim long sürprizim dot, geliyor. so the tanks need to taunt swap at as few stacks as possible. And the second is that Tanklar mümkün olduğunca az stack le değiştirmeleri lazım. Tank swap yapmaları throws lazım. a few of these bombs on the ground that need to be soaked within 30 seconds or else they explode on a Bombalar. raid. 30 saniye içinde soğuklamamız lazım bombaları. Soaking a bomb does a crazy amount of physical damage Physical and leaves a damage stack vuruyor. of a different heavy dot. So Ve heavy bir yüksek damage vuran bir dot bırakıyor. Dolayısıyla çok fazla, bir kişinin çok fazla soğuklamaması lazım. Anca şeyiniz yoksa, immunity'niz yoksa. the off-tank needs to use a big defensive cooldown and run through as many of the bombs as possible to save the raid. Off-tank cooldown kullanıp koşması soaking these lazım. bombs too, so designating a set of bombs to be immune could be a huge relief for the tanks, but your mileage may vary. Yani burada immunity'si olan klasların yakındakileri temizlemesi tanklara çok yardımcı olur. Çünkü hayvan gibi damage vuruyormuş. Eğer immunity'niz varsa abi basın temizleyin, basın temizleyin. And finally on Heroic, random players get a dot debuff that also pulses damage to anyone within the little circle that goes around them. Everyone just needs a... Heroic'te de tek farkı şu ability'ymiş. Bir kişiyi marklıyor, slowluyor, hayvan gibi debuff vuruyor. Dolayısıyla burada bir cooldown açmakta fayda var. Healer'lar için de bu debuff alan kişiye heal focus lazım o arada. Stay away from these debuff Bayağı vuruyor. Bayağı vuruyor. Bu nasıl bir damage pulses oğlum? damage to anyone within the little circle that goes around them. Everyone just needs to stay away 45k gördüm. from these debuff players. Aynen 45k civarında vuruyor. Much it. Here's a quick recap of the fight for you to review or screenshot for later. Nice. Burayı da geçtik.